Aispa, see jäi sealt edasi isa poole vist ja sutlemast edasi. Ja. Kõik mu sealt isa poole suguvõsa, kõik esivanemad siin Agelis. Tõesti, ja. Vaata. Ma pean Agelit oma kodukihelimaks. Oma põhjaks. Ei, Agelil on väga palju huvitavaid asju ja kultuuriliselt on temal olnud. Siin oleme me Petruskois ja õpetajad on seal ümber ringi. Palju on pilte, jah? On kõikidest aegadest ja olukordadest ja... Kas Jüri Valsalu oli teie õpilane? Tema oli mul eripoiss ja laulatasin tema ja tema õppis ennem muud alagas. Siis tema läks sellene alane. Tästä käis ehitusala tehnikum oli olemas. Valamo Saarega ja Sordavalaga oli nõnda, et sinna ei lastud. See oli suletud piiritsoon kumale. Ainult kui keegi saatis sealt kutse ja nagu selle kutse alusel ja põhjal siis vormistati paperid. Ja mina käisin seal kutse peal ja käisin kodudes pidamas teenistusi enne kui Sordavalasse hiljem tuli kirik. Tuli ka, aga pärast tuli. Kas teil see pilt on kuskil olemas või teada teise koha peal, kus Lennart Meri teile autasu annab? Või on see ka siin hulgas kuskil? No vat, ja seal raamatus on, aga kus ta on? Kas oli mõnikord, püüdsin nagu neid koguda eraldi, aga kuhu ta on sattunud ja süsteemi ei ole. Nii kahju, kui see ei ole, ei jõua neid kanseldada. Kes see neid kanseldab, neid sadu pilte siin ja liigitab ja paneb, kus kohast, mis ajast. Mõne noore inimese appi saama äkki endale siis. Noh, siin on. Jah, aga kui omal ülevaade puudub, noorem võib ju üle vaadata, aga... Jah. Kui omal järg käest läheb, siis on raske. Ise teadma. Ja Arpadiga olime sõbrad. Et ta oli nagu Moosese moodi, kui ta seal oma karjaga, oma rahvaga liikus üle rinde joonte. Ja... See on üks huvitav pilt. Me oleme Kirsi saarel. Oled kuulnud Kirsi saar. Hoonega järves. Sinna toodi üle maailmne kaitse all on õigeusu puu kirikuid ja neid siis toodi üle Karjala ja kaugelt kokku. Ja on Soome peapiiskop veel, John Wikström oli käimas ja siis käisime seal nende Vene õigeusu kirikul üks 75 kilometrit Petroskoist veel laevaga minna. Ja see peaks olema Soome peapiiskop austab sõjas langenute põrmu lille kimpuga. Minu teada Leningradis, tead, kes seal blokaadi ajal 100 000 surid. Nendel oli oma kalmistu, kuhu viidi. Ja siin on pilt, nüüd Soome peapiiskop käis siis ka seal kalmistul ja pani. Tänava peal laibad vedelesid kõik ja see oli hirmus, mis ei olnud. Esimene talv just
41-42 see oli kõige hullem. See on siin Petroskois, mul Soome külalised jutustavad ja... Jaa, see on ka Leningradis. See on see Peter Perve või kes... Mis aeg on pilti, kes see on? See on mu poeg, Pekka. Aha, üliõpilaspõlves. Üliõpilaseni, jah. Tema sündis järeldatöös 45. septembris. Ja nüüd on tal omal poeg, kelle nimi on poegetütar Paul. Ma kohe ütlen ja mõtlen. Ilmselt see on tehtud... Vaata, lugu oli nii, et meie jäime... See on, mis aasta see on siis? See on minu teada võetud vist Leningradi ajal, kui ma 59 käisin. Kahju ei ole taha pandud. Või teine võimalus on kas 60 Tallinnas, nii et tema sai käia siis ka Tallinnas. Ja Soomest ma käis, või Soomest ta käis, üks paar, kolm korda käis. Ja julgeolek andis luba tulla sinna Varblasse käima. Teise turistigrupiga tuli, mis ta sai olla üks päev või nõnda. Mm-hmm. Aga see oli 1900... Kas ta oli 61 või? Siis oli nõnda, et tema taotles, ta oli kooliõpetaja, kuuks ajaks abikasa juurde Nõukogude Liitu, et ta saab olla suvel. Mm-hmm. Siis käisid militsad kodukontrollimas, et mis olukorras see maja ja korter on, nagu maja raamatu kontrolli pähe, et kas siia võib välismaalast lubada. No, lõpuks saime põhimõttelise nõusoleku. Aga kui pidi seda realiseeritama, et nüüd tuleb, saame kuu aega olla siin ilus, siis on väga ilus looduse ümbrus meri lähedal, see Varbla. Ma arvan, seal on nii kõrvaline koht, on vähesed käinud. Mis siis juhtus? Siis juhtus, et ehitati Berliini müür. Külm seda läks niivõrd kuumaks ja kõik need tühistati, need luvad, et sinna tuli. Aga siis ta tuli sama 61. aasta sügise poole, kas augusti lõpul või nõnda. Ja sai turistina. Ja lubati jällegi, isegi konsistoorium oli kõik väga lahke mu vastu. Ja piiskop Jaan Kiivi senior andis veel konsistooriumi auto, millega ta saab sinna Tallinnast oma 150 kilometrit vähemalt või rohkem veel. Millega see sõita sai ja toodi ta sinna. Ja noh, üks päev, mis oli, ta tuli turismigrupi, kelle liituda ja tuli jälle Tallinna teda ära saatma, kui ta ära läks. Ja korraga ta ütleb mulle ühe imeliku lause. No ära saab Paul siis päris kohe jälle uuesti abiellu. Terve inimene. Ja seal ei olnud, kas oli... Nappi paar kuud vahet, kui ta oli autoratast jääl suurt. See anti nagu ette tunda ja aimata. No võib öelda, et see tema mõte ja soov, see läks täide kaas, oli 61, kuigi see oli nagu aasta lõpupoole. Ja seal samas Varblas meid laulatati aastal 65. On seal midagi huvitavad? Ma vaatasin, mis siin. See on ju Jüri. Ja siin ta on nii noorena see praegune Ageri õpetaja. Just kui ta vist üldse alustas õpinguid. Tema oli Vasseliinas Lõuna-Eestis ja temaga oli nõnda. Ta on täitsa tore mees. Ta muide valiti, me olime just tänan reede. Kesnal õhtu tuli iga aasta korraldakse vaimulike konverents. Ja nüüd me olime, olete kuulnud just paika Noarosi lähedal Roosta. Mm-hmm. Seal on väga toredasti on keskus
ja selle lisaks on siis laiali üksikud majad, kus inimesed on paigutatud ja meri on seal samas lähedal. Valiti aasta õpetajaks. Tähendab, kes on kõige edukamalt tegutsenud ja meie Ageri liikme annetused on üle teiste koguduse liikmete arv on kasvanud ja üritaja, ettevõtja ja korraldaja ei midagi ütelda. Jaa, nii ta oli. Mu õde astus ka iljuti Ageri koguduse liikmeks. Ah, tõesti? Ja. Kas ta käis leeriga seoses? Käis leeris ka, jah. Ahaa. See oli nüüd aastal 2000 ja... Ja oma elukoht on Rapla või? Jaa, noh ta praegu lõpetab muusikaakadeemias magistrantuuri. Tõesti. Ja siis käib, Raplas käib vahel Ageris kirikus ja siis Raplas õpetab lapsi. Kas Lambertus kooris on või muidu käib või? Ta käib muidu. Aga ta mingisuguse ansambliga ka ikka tegeleb seal. Jaa, meil on muusika ansamblid ja neid kollektiive on päris mitu. Ja on keelpillide oma ja on pasunakoor, Eesti vanem pasunakoor, no muidugi seal vajalt, aga siis on see õige tubli laulukoor on Lambertus koor. Nad on esinenud, käinud Saksamaa reisil ja Soome reisil ja vaat, jah, nüüd ma leidsin ühe vana foto. No vaat, see on sealt raamatust. See on minu ema oma kolme lapsega. Ja milline on Paul? Pauli siin ilmselt ei olegi veel. Ma olin vahepeal kaks suri väikstena ära. See on minu kõige vanem õde Luise. Tema on sündinud 1905. Vend on 1910 Ruudi. Ja ilmselt see on siis see Meeri, kes Austraalia läks. Tema on sündinud 15. juuli 1915. Selle pildi võiks ka näituse jaoks paluda. No, laase. Väga huvitav vana aja pilt, jah. Ja see võib olla tehtud nii, et mis aastal tema sündis see väike? 1915, no, see võib esimese olla maailma siis, sõja ajal. See pilt võib olla tehtud siis midagi 16-17 enne vabariiki. No, ikka esimene vabadus seda veel. Ei või, esimene maailma sõda. See minu teada Versailles läbirääkimised hakkasid 18. jaanuar 1919 ja juunis sai siis lepingu. See on siis esimese maailmasõja nagu lahuleping. No siis võib sinna taha ehk kirjutada, et see on maailmasõja. Jaa, selle sa leidsid üles. Ja Jüri vastab siin hästi noorena. Temaga oli üks niukene lugu, tema õppis siis Helsingis. Seda tead või? Jah. Soomes. Ja. No ja tuli jätkata õpinguid ja julgaeg selgas vahele. Ja naviisumit hakka meile ka koos töötama. See oli ikka igavenelane. Aga see album ise, kus need vanad pildid on, see on nüüd juba tühi täiesti või? Seal võib olla mõned, mis nüüd nagu ei puuduta ega eriti huvita, aga üks vanaaegne album ta on olemas, ma võin vaadata, kas ma, kui sa oled huvitatud, kas ma ta ülevalt leian, aga üldiselt seal, mis vähegi nagu huvitas rohkem, sai välja nopitud. Juhuslikult kuskil peidus jäi. Albume ka, kus ma olen välja võtma, tein nagu prooviks kaks tükki veel siia juurde ka. Walter, küllalt omapärased toredad pildid. Sellepärast neid on, et üks koguduse liige oli, kes sellega oli fotograaf ja tema neid tegi ja siis me neid saime. Kalli kiriku lugu te teate ju, seal on see Juhan Köhleri tuntud maal. Jaa.
kas selle albumi võiks paluda ka näituse jaoks , paneksime vitriini alla , paneksime näiteks sellisest kohast lahti . nojah , mis võib näha, huvitada . Teie olete siin oma Kaarli koguduse ajal . jah , ja kas ei ole mu abikaasa siin mu leerilaps veel selle pildi peal . oota , kus need teised prillid paistavad , kas seal laua peal või ? prillid . vaata , need teised , jaa , need on mul nägemise prillid , ma nendega suht ei näe . aitäh . Palun . no just sellepärast oleks huvitav jah , siin on see teine õpetaja Lembit Teder , tema oli assessor ja minu teada tema oli Leelis 1952 , mind arreteeriti 1953 . tema töötas , abikaasa oli , kord oli ta metsamajandis , seal pearamatupidaja asetäitja või abi . ja siis ta oli Kohilas lasteaedas ka . jah , see oleme võetud kuskil enne abiellumist , kas Venemaal või Lätimaal või temaga . koos Niinaga , eks ju ? jah , Niinaga mm . -hmm. ta vend ja õde olid ennem tulnud Eestisse ja tema lõpetas kooli Kubanitsa on olemas üks paikkond , see alumist , mis sa ütlesid kord , et tahtsid võtta või võtad ja. Mõlemad võibolla võtta, küsiks võtta. Mõlemad siis äkki kunstnik minu... valib siit mõne ja ja veel... ega minul sellest ei ole midagi aga vaatame mis vaata, siin ega siin väga vähe mida minagi tunnen see oli korra siin nagu isa , see peaks olema minu isa , isa . aga kas äkki , kui ei ole taha kirjutada , äkki kirjutame , hakkame kirjutama . ei no , keda ma tean , neid ma tean , aga , siin on enamus , mida ma ei tea , selles mõttes . taat . taat jah . Karuse aed on maetud , nemad on Karuse keelkonnast oli isa pärit . see on siis isa , isa ? isa , isa ja Tõnis Saare isa Aadu mäletan , isegi eesnime mäletan . ja vaata , kus vana aja pilt . Nendel oli ka , isa oli oma 12 aastat vanem , 72 , 80 jah . Abielu kas algu ajast või isa ja ema . isa nimi oli Tõnis Saar . isa on Tõnis ja ema on Emilie . ja neid oli 6 õde . ja nad olid pärit Tallinna lähistelt Kakumäe tee äärest või sinna Lannamäe tee äärest Harku järve lähedalt . mis ema neiupõlve nimi oli ? Torbek . Torbek . Torbek jah . kõva T O R pehme P E K ja nüüd ma ei ole sundkindel kõigi ema õdedeski aha. aga need on ema on mul siin ta oli kõige vanem Emilie ta on siis siin ja üleval keskel jah see on Aliide õde aga Pauline oli vanem vaat see oli selle tütarlapse ema mees jättis ta maha ja siis suri ära meie võtsime ta oma peresse kes läks minule paluma pakki pakki õigust tema on see ema oli tema jah jah huvitav et see on missunimaja saalist kus ma siis selle vene keeles reevel kus ma selle kõne ma esimese jutuse pidasin ja siin on ka veel mingid 1890 seda ma tean et isa 1920 lõpul ja see on tema vend see ei ole isa Mihkel oli jah
Mihkel Saar. Mihkel Saar. Ja tema suri hoopis varem. Ja ta oli üks tegelene Saksa noorte meeste kristlikus ühingus. Aga ilmselt oli ka seal linnamissionis. Ta suri varakult ära ja minu isa tuli nagu tema järgi. Aga muidu tema naine, no teada, ta ei olnud päris rahvusest, aga üks ja aeg oli ju, kuidas ütelda, kadakad või kodu räägiti saksa keelt ja... Need on tundmata pildid, jah? Need on tundmata ja enamus siit ongi. Need on siis isa, võtta, tundpidi. Isa ja ema aegne valgu. Noh, jah, ja nende tuttavad või sugulasi ja isale ilmselt ja... Näeb välja nagu piibel. Jaa, mis sugune ja kui paks oli üks pehekülg. Ja see on siit katki. See on üks telegramm. Ah, see on veel inglis keeles. No juda siis tuli sealt Austraalist kuskil. Mis siis see on? Ah, siin on kutsuga. Ma ei teagi, kes see laps on. Ja see oli üks meie koer, mis siin oli. Ja. See on ka suus, võt kuulitav pilt. Neid ei tea üldse. Enamus on, mida ma ei tea. Siin on Anna tütar väiksena. See on kas siin või? Ja ei ole kindel ka, kes see teine on. Ja see on vist üks minu oma kooli vennale, Paulile, Robert. Ja algkoolis käisin temaga koos, mitte hiljem. Kentmani kuus, see oli linnamissioni maja ja ta oli vahepeal, tal on kolm nime olnud. Kentman oli Kuusalus, kus kiriku õpetajaks tundub tegelene, sellest oli see nimi. Ja siis oli Eesti ja lõpul oli Pätsi. Konstantin Pätsi tänav see Kentman. Samuti kuus on, number kuus maja, jah? Jaa, maja number on ikka sama. See maja läks konsistooriumile. Ja siis tuli nõnda, et nüüd see krunt jäi neile ja lammutakse ja nad saavad kõrget hinna, sest tema teadkus on Tallinnas Kentmani, ei tea. Estonia, kes raamatukogust Estonia põhjastis pöörab päris südalinna avab. Mis seal teie kodumaja asemel täpselt praegu asub? Ma olen nüüd viimasel ajal käinud, aga seal see pidi lammutatama ja siis sinna ehitab üks suur ilma ühe kõrghoone. Ah, see Sakala keskuse läheb? Vastas, Sakala keskusest üle teekentmani läheb alla ja seal alguses kuus on. Neid ma ei tea, need on võõrad kõik minule. Ja need ka. Ja siin on uuesti jälle see vanaisa. Tema on karuse kalmistub maetud, kui on varpasse lähed. Selle ma tunnen ära, see oli isaga ühes Johannes Stift oli saksa ajal. Paneme nime ka taha, kui siin ei ole. Kilmi on perekonna nimi, ega ta paha ei teeks. Vaata, kus saad kätte. Ja tema oli kose uuema jäsas. See oli üks kultummade kool või puuetega, vaimsete puuetega kooli juhataja. Nad käisid isaga ühes koolis, aga paar tükki oli, kes hiljem said kiriku õpetajateks ka. See oli nende... Mis ta nimi on? Kilmi. Kilmi? Kilmi, jah. Eesnime ma ei ole kindel. Nii et lapsena nagu mingisugune kokkupuude, kas ta käis isal külas Tallinnas või... Isa tuttav. Isa tuttav ja ühes koolis on õppinud suu teadust. Need on kõik võõrad. Nii, need on ka võõrad, ei tea keda. See on ka, see paistab jah, niisugune perega siin koos. Kelle pere? Keidia. Ei tea. Neid ka. On see isamoodi või? Isal oli vunts nina, mis
ei ole kindel ja ei see , ei see on võõras üksteine . ja siin on kiriku õpetajad , neid ka ei tea . Need olid , võisid olla saksa õpetajad , omal ajal ei kantudki seda ametiristi , see tuli hiljem , aga , aga ju siis oli tal kontakti nendega ja neid ka ei tunne ega tea . Need on pildidki kõik ja sellest võib arvata nagu tsaariajal , ütleme nii , võetud siia mitu korda , see on see isa , isa . aga vot see oli selle Mihkli poeg ja tema oli õppis arstiks ja . see on küll EMS-i . vist on see või on mingi saksa korporatsioon , Ironia või , ja see peaks vist , kas on sama või . see on siis isa vennapoeg või ? jah , jah , see Mihkel , kes oli seal puldis , mäletad ? jaa . linnamissioni maja saalis , Vunsiga oli seal , millest oli kirjutatud 1890 ja . minu mälestused nagu lapsepõlvest on liituvad need esimesed nüüd selle majaga , linnamissioni majaga . Mihkel Saare poeg . See ei, ei ole , ei ole . ja õige , õige Mihkel ikka jah . minu isa vend oli Mihkel jah . tema isa... poja nimi on ? vist oli Kondrat . Kondrat jah , tal oli niisugune saksapärane nimi ja tema oli arst . mis arstiks seda ma tean . Tartus . eks ta Tartus õppis , aga kus ta oli , see oli Tallinnas , seal oli mitu poega oli ka ja see peaks olema minu ema . Siin väga ei ole midagi . ta tüse ta või ta oli , aga siin paistab noorepõlvelt eriti niisugune tüse . Emiilia Saar . Emiilia . jah . ei , see on hea küll . abikaasa Niinal oli eriti see mood ja ka me ei ütle , no kirjuta midagi taha , et on , et teada ka , kes on ja see on väga õige . kui nüüd takkajärgi vaatad , midagi ei tea , noh . Neid me vaatasime vist juba . Neid me vaatasime . või ei vaadanud . ei no need on , on üks mingi venesoguse vend , aga ma ei ole Klaavan või mis ta nimi oli , Klaavan või ei ole nimesid ka . aga selles liinis on , ei ole . kui on siin üleval midagi , mis on kirjutatud ? 70. sünnipäeval 38. aastal . nime ei ole . ei ole , ma panen , et keegi vennaste koguduse . jah , vennaste koguduse vend on küll . ja kuidas ta sattus kodunt välja ? muidu hoovipealne maja sai tabamuse ja selle läks põlema . tuligi Tallinna pommitamise öö , ilmus öö . sealt me olime tänava poole majas , läks edasi ja mina olin samal ajal just ise patareis kinnis Saksa koonduslaagris , kui Tallinn põles . ja meie vanglas kuskile kõrval hoonesse tuli ka üks pomm . aga kas siis oli ta nii nõrk või lihtsalt tuli pomm ja ei lõhkenud . aga mis oli selle tagajärg ? seal oli mitu osa , oli vana osa , mis oli ja mis ajast pärit ja mis nad olid kasar , muidu mis need patarei algselt oli sõjaväe osa . ja oli kahe vana ja hiljem ehitatud nagu ühendus , ühendav osa , üks osa oli vanglat . uuem ehitus hiljem ja üks järk oli mina seal sees , Saksa koonduslaagri ajal . ja nüüd , mis juhtus ? juhtus see 9. märts 1944 Tallinna pommitamine . ja kui oli tulnud ka üks pomm vist lõhkemata nähtavasti , ma ei tea täpselt , sinna ka vangla ossa . meil oli tavaliselt uks lukus ja siis vaimatu jämedas suured riivisid lükati ustele ka veel ette , all ja üleval . ja tavaliselt oli üks  aga nüüd , kui tuli vangidel sinna , kõik pomm võib tulla vangile ära ,
põgeneda , jooksta . Siis valvur tuli mööda pikka koridori ja see kõla on kõrvus siiamaani , kui ta selle teise riivi lükkas igavese kolinaga kinni veel . ühesõnaga põhimõtteliselt surekon , mis mul sest on , et ei pääseks niimoodi põgenema . ja see kõlas seal koridoris ühest otsast teise . igavese hooga virutus need laiad suured riivid lukku kinni . vot niisugused mõned asjad elus jäävad eriti meelde . Nüüd ta on üldse sellest otstarbest ära , on räägitud mingi ülikoolile või mis sinna tuleb ja teinekord käiakse , tehakse sinna ekskursioone . Olen kuulnud ja olen mõelnud , et oleks huvitav , vaata , kas sa saad ta lükata veel tagasi ka . ja need võtame välja . jah , kas selle albumi võiks ka näitusele panna ? palun , võta , vaata , mis omal ajal . aitäh . see pärit on esimene maailmas 1912-13-14 ja koos Emilie oma kolme lapsega . Meil need kaks last said 2-3-aastased , üks oli Hugo ja mis see ühe nimi , need olid väikeste lastena , väga suur pere oli . ja siis oli üks sündis surnult , nii et kokku oli 7 . 4 jäime elama ja mina nendest ainsana veel elus , see oli Pekka . see on poeg . aa , need olid ka siin kuskil sees , see oli see parvlamaja . vaevalt see kuskile enam mahub . see on just selles sahtlis . oi , ma praegu vaatan , et siin on üks ilus pulmapilt . see keskmine jah , laulad see pilt on see küll . aga seda ei saa ära küsida siit . noh , ta oli mul kuskil , nägin veel , aga kus ta nüüd on , seda ma ei tea . et nagu pastori töö , et lihtsalt mõned , vaatan lihtsalt , et memmekesed siin kõik reas . ma ütlen jah , kus nad on . ei ole midagi , kus ma mõtlen . siin on pingid ja ma ei ole kindelgi , kust kohas see on , kas see on meie ja paistab olema niisugused kindlad kirikupingid . igatahes ta ei ole Petroskoi , Petroskois oli teistmoodi . ei või öeldagi , tõenäosus on , kas mitte me Agiri kirikust ei ole . see pilt on nii uus või noh , uuem ka , et seetõttu vist on ikka Agiri jah . ja see on Agirist võetud  pärast Leeri õnnistamist lähen Leeri lastega tagasi kogusse . aga aastat ei tea ? on , aa on , väga hea . taga on . kui on taga olemas , siis on . jaa , 81 . lihtsalt mõned niisugused näitlikud pildid pastori elus , elust ja tööst . jah , seda ma ei tea , kus olen ja kes on , mitte midagi ei tea . Need on nii paljudega on kokku puuteid . ahhaa . 90 , see on Ageri siis . aga see on minu meelest hästi ilus pilt , sellepärast et on küll , klaasvilemiine ja selline . siin ma võtsin ühe koguduse liikme , kes olid Kernust pärit . see on ülikooli ajalt . Ülikooli ajast ja see on nüüd Tartu ajast siis jah ? jaa . aga arsti või siis veel usuteaduskonna ajast ? see oli usuteaduskonna aeg . Ja nii et järelikult aastad 38-40 vot viisakatega jah , seda ma tean . see on üks kirikupüha Kaarli kirikus ja tuleme sisse väljas piiskop Einar Soonega . aastat ei või öelda , tähendab , pidasin iga aasta teenistuse . no see on üks Soome kuulus mees , siin on vist öeldud Adolf Ehrnrooth , Soome sõdaveterani liidon kunnia jäsen , jalgaväen kindrali , Mannerheimi ristin ridari . tema ütles , Soomi on hüve maa , see on purustamise arvuline maa . oskad soome keelt ikka või vähe ? ja see on
ja ta on hea maa, ta on kaitsmise väärt maa, et tema eest sõdida ja kaitsta. Ja tema ainukene kaitsja on Soome rahvas. Tema teosest ja raamat, mul on ka see olemas kindraali testament. Tema ütles tõtt näkku ja ütles, üks jagu oli Soomes selline periood, kus suhtuti veteraanidesse negatiivselt. Mis te seda läksite? Noh, ja ometi nad ei taipanud, see oli Soome vabadus, ainukene tee poleks läinud ja kui palju ohvrid Soomel on, alla 90 000 natukene, kujuta ette, nii palju on langenud. Järel elab veel üldse üks 70 000. Ja suurim nendest organisatsioonides ka veterane organisatsiooni on rohkem kui üks. Ja me kuulume sinna suuremasse Suome sõdaveterani liitu. Ja selle oma piirkonnad ja all osakonnad on üle terve maa. 45 000 umbes kuulub sinna. Ja teine on, muudet siit nime ka veel, ennem oli aseveli nüüd veteranid. Nüüd on rindama veteraanid vist ja siis on nais veteraanide liit, kes olid rindel kohe lottadena, ei sõduritena, õdedena, andsid esmaabi ja olid rindel õigus, olid niuksed ka kantiinid või kus midagi said osta kukkusevadel. No ma võtsin, et veel mõne lihtsalt. Ja see on üks laulad, kus Hageri ajal siis tõlle. Hageri ajalt ja ma ei mäletagi hästi, kes see pere siin on. Mitmetega ei ole hiljem üldse enam kontakti olnud, oli laulat, siis see oligi kõik. Ja see on siin samas toas, see sama riiul, sama koha peal, kus praegu on nurgas. Ja lastelastega. Ja lastelastega, ja siin on siis Anna esimene poeg, see Arno. Ja teine on Marta tütar. Tal on kolm poega ja üks tütar on. Kuidas siis need lapsed? Need on Anna lapsed, jah? Anna lapsed, Arno ja Marta. Ühe teega kirjutab Marta, aga üks jagu kirjutakse saksapäraselt TH-d ja soomlased kirjutavad Marta alati kahe teed. Ja see aasta on siin umbes mingi 90. Aasta, ma võin poisi vanusest, poiss on sündinud 96, küündapäeval 2. veebruaril. Mis ta siin on, üks 4-aastane või... 2000 või midagi, jah, aastal 2000 võiks panna. Ja siin on sellel perioodilt Jaani kirikus, ma ei tea, mis kokku tuleks seal oli. Enamasti ma tunnen neid, terve jagu on surnud. See oli niisama Kasema Kalle, see on Eesti võnnust, on õpetaja, ta oli professor ja tõlgib vanastest keeltest ja selline mees. Liigub Tartus ikka. Tartus ja võnnus oli viimati ka õpetaja, aga enam ei ole. See oli Lääneharju praost Robert Kannukene, tema oli ka ülikooli õppejõud ja oli ka Urvaste kuuds õpetaja. See oli peapiiskop kord. Valiti Kiivitiga, oli valimisele, tema valiti, mis ta võis olla. See on Kuno Pajula äkki. Kuno Pajula. Ei, Kuno Pajula, et ma tunnen küll, aga ma võtlen aeg. Ei ole Kuno Pajula. On ikka. On ikka, jah. On ikka. Aha. Ja siis ta oli Tallinna praost, ma ei eksi. Jaani koolse õpetaja ja Tallinna praost, jah. Ja see on... oli ka toonkoguduse õpetaja praost, see on Edgar Hark, see on Raplast, Esra Rahula. Tema oli ennem Ida-Harju praost ja pärast see Rapla tuli
Lääne-Harju praostkonda kuulus. See on Martin Terasmaa, tema tütar Mari Põld on siin Joel Põllu abikaasa ja see on selle Martini. Oot, ma vaatan. Ei, ma eksisin. See peaks olema Kuurme. Herbert Kuurme, ta oli konsistooriumi liige, need olid tähtsamad, need olid ees. Ja Viljandi Praos, ja see on Toomas Paul. See on konsistooriumi endine sekretär, on surnud, tema on surnud, Mark on surnud, tema on surnud ja tema on surnud. See on, oota, Leevin, eks vene nimi, ei, teksmoodi, mis on nimi peal sekretäri nimi. See on Gustav Vaasa, iluti suri oli Helme koolse õpetaja, oli Valga praost. See oli Saarema praost, Elmar Reenpereve. See on Tiit Salume, Haapsalust. See on Otto Tallinn, Tartu Maarjast. See on Ida-Harju praost ja nüüd on Ruhnu Saarel, üksin kui Saarel elab. Mõni paarkend inimest liiget ei ole seda. Harri Rein, kui oled kuulnud. See on surnud ja see on see õpetaja Harald Meri, kes tapeti Türil ära. See on Eduard Salume, Tiit ja Jaak Salume ja Mart Salume isa. See on Salume, Harri Rein. See oli Võlli Pärnust, oli ka Pärnu praost, sellest ma olen kindel äkki. Ei ole ka surm kindel. Sa tead, Türil ta tapeti ära ja see sai välja selgidamata. See on Gustav Maarand, Mihkli õpetaja ja Lääne-Harju praost oli. Jaan, ei, Jaak Tamsalu, Voldemar Ilja. Oli Nõmme Raukoguduse õpetaja ja oli Usinas instituudi, millal dekaan ja millal isegi rektor. Illar Hallaste nime oled kuulnud. See oli Riigikogus ka veel. Ja juristiks õppis ja õpetajaks ka. Armand Leiman, Rõuge koguduse õpetaja oli. Aga kes see on? See oli Jani koguduse esimees Osvald Lend. Ja see ole ka suur kindel. Ja mind ennast nagu ei kastagi siin. Ah, siin ole. Mm-hmm. Ja tollal siis Agerist vastu? Ei. See peaks olema tuukirikust. Aga ma mõtlen, et teie töötsid Mina Agerist. Mina olin Agerist. Ja. Agelis olin 1. veebruarist 1967 kuni 1. veebruarin 1993, et täpselt 26 aastat Ageli koguduse õpetaja. Ja ordineeriti teid 48. aastal, 9. mail mul tuleb nüüd varsti. See tuleb 60. Kõige vanem ameti poolest. Aga aastate poolest on üks vanem ja see on Tallinnas on tal põhielukoht, aga oli Märjamaa lõpetaja Priit Rannut. Mm-hmm. Ja tema poeg oli kas eesti keele mingi ametkõrge amet oli tal. Mm-hmm. Aga see on nüüd, millal ta tehtud? See on, ei tea, see oli mingi sugune kas vaimulike kokkutulek või... Mm-hmm. Mingi tähtpäev oli või õpetajate konverents või seal on, mis aastal suri nüüd Hark. See Tooming Alfred, tema ordineeriti peapiiskopiks, Simo Jogi ordineeris seda tean lähemalt, mina olin tõlgiks veel 60.
seitse lõpulist, siis tähendab Alfred Tooming ja tema tähendab trammi suri, sai südame ataki ja suri trammi ära kahjuks kokku. Tooming Alfredi järgi oli peaks olema Edgar Hark ja Argi järgi oli Pajula. Aga Edgar Hark on siin, eks ju, pildi peal järelikult, siis see peab olema enne tema lahkumist. Jaa, aga nüüd ma ei ole kindel, kas ta lahkus 78 või tuli ta 78. Selle järel oli Kuunu Pajulagi veel. Ja Kuunu Pajulaga me käisime aastal, mis tuli 89. Ja 90 oli veel ametis ka ja õnnistas sisse Petroskoi koguduse maja meil. Aga tema järel tuli juba Jaan Kivit junior. Ja see võis olla kas 91 usupuhastus peal. Õnnistati õpetajaks moodi jääda. Kas see on nüüd kuldleeri pilt või midagi sellist või? Või on see lihtsalt armulaua? Ma kohe vaatan ja ütlen ja mõtlen. See on igatahes Hageri kirikus võetud. Ja see võib olla küll. Kuldleeri aegas on niisugune pidulikum eganad. Ega nad ei pannud küll, noh, oma pühapäeva riided panid ja üks kuldleer võis olla ja minu ajal järelikult enne 1992 võis olla ka veel. Järelikult paar küsimusi. No, küsimust, teime super. Ära. Kas sa, Jaak, tuled jälle siia ja see on nüüd ilus, kui see küünal ka on. Jaa, küsime ära ja vastame ära. Ülekuulamisvalgused. See on jah. Kas kasutati ka ülekuulamisvalgust omal ajal niimoodi? Hei! Ei kasutanud. Ei olnud, need olid kildid. Ja ülekuulamine võin naljapärast veel rääkida, mis on kõik nähtud ja elatud. Julgeoleku pagari kuulsas keldris ma olin küllalt kaua. 24. veebruarist 1953 kuni 6. juunini 1953. See oli keldri kohta küllalt paik. Kole paik. Ja öösedi olid ülekuulamised. Ja päeval olid seal kambris. Prillid võeti ära lühinägelikult. Päeval anti öösel võid katki teha ja tõmma täki oma veresooned läbi ja meil põlegi kelle üle kohut mõista, umbes nõnda. Ja nüüd päeval on seal väike auk alati sees. Oled kuulnud selle kambrisse tuleva uksel ja tema saab väljast piiluda koridoris, mis need vangid seal sees teevad. Ja meil oli niukene käsk ja seadus, enamasti ööd läbi olid ülekuulamised ja päeval ei tohtinud tukkuda ka. Ja prillid anti, et oled lühinägelik päeval mulle tagasi kasutamiseks. Ja korraga uks läheb lahti ja valvul karjub mulle, saar, mida te tukkute seal prillide taga, 7 päeva kartsa. Kallis karistus. Kuuled, mille pärast kartsa saad ja mis seal kartsas oli? Vesi, leib, sementi, põrand, nii väike, et sa pikali ka ei saad panna, olid kükitasid ja istusid seal maas. Vaat niimoodi asja. Aga no olgu, see selleks oli see aeg. Sellest on raamatus ka kirjas teil. Siin me? Ei, jah, selles on. Tõesti! Ma selles kirjas prillid ära võeti. See tuttab. Ja. Ma eile õhtul lugesin seda raamatut. Ma annan sulle. Kus sa said selle? Raamatukogust laenutasin. Ah soo, siit Kohilas. Ei, Raplas. Jaa. Ma teen Jaagule uue kasseti lahti. Saab edasi rääkida. Ema oli siis pärit sealt Harku järve ääres. Jaa.
minu ema oli küll ja isa läks. Kas sa tead, mis tähendab kolportöör? See oli enne aega terminus tehnikus. Nendele, kes vaimulikku raamatud käivad mööda kodusid ja talusid müümas. Tal oli kohver käes, vaimulik raamatud sees. Ja tema läks aastal midagi, kas 1904. Ja põllutalusse sinna, kus meil see suvile oli. Ja see oli nüüd talu, kus kuulusid venakse kogudusse ja peeti tunde teinekord. Ja nüüd ema oli vanem, oli põllutööl ja oli noor neiu, 19-20. Jooksti, kuule, meil tuli üks huvitav külaline, üks noormees tuli vaimulike ramatu kohvriga, tule ka kodusse käima vaata. Ja see oli nende esimene nägemine. Ja 1905 jaanuaris nad abielusid ja vanem õde sündis 6. novembril 1905, isa sünnipäeval. Isa oli sündinud 6. novembril 1872. Nii palju vana. Aga ta suri kunagi noored 67-aastaselt. Kas isa ja ema 5. aasta revolutsioonist ka rääkisid? Ei, sellest juttu ei olnud. Nad, isa oli ennem, ta käis Saksamaal diakoonia haridus sai. Ja siis ta oli selle see vald, see oli selle paikkonna nimi, Merimetsa. See on meri ja valda mets Tallinna juures. Seal töötas nagu oli üks jagu niisugune puuetega inimeste juures diakoonia töötajana. Kas nad siis pidasid poodi veel enne seda, kui ta töös ja 20. Nüüd ma võin öelda sulle võrdluseks, mis aegasi elati pärast vabadussõda. Elati aega 1920 detsembrikuu, sellest saadik isa määrati ametisse või Tallinna linnamisjööriks. Ja nüüd, see oli vist detsembri algul, jõuluks korraldati vaestele poistele, kelle isad ehk olid sõjas surma saanud või aavata vaesed viletsad. Ja kuskilt sain isa pidas päevakirja, päevaraamatud oma tööd iga päevakohta ja need ka kõik kävisid, ainult üks oli ja sealt ma vist lugesin selle. Ja nüüd nende poistele jõulu puhul anti mingi kas pirukas või sai. Ja siis oli öeldud, nende rõõmukisa oli tahtnud tulla lõppu, et nemad said ühe saia. Et siis võid aimata, mis elutase oli sõja järel, mis raskustes inimesed elas. 160 poissi oli kutsutud vaesed, neuksed ja viletsed sinna jõulupuule. On aegasi elatud. Ja, no küsi nüüd oma asjad ka veel ära. Ja, nõnda, ma panen lihtsalt selline väike eluloo kirjeldus tuleb ka mul sinna näitusele, et ema oli siis sealt... Kus see näitus tuleb? Muuseumis, Mahtra muuseumis. Aa, Mahtrasse koguni. Ja, et võin kirja panna niimoodi, et ema oli siis sealt, kuidas selle küla nimi oli Arku järve ääres? No, see oli keruline Fischmeistri küla. Fischmeister, ja fish on kala, see Harku järves suubus, nad tahavad öelda nüüd ojakski, aga mina nimetan teda ikka Harku järve väike jõgi, seal käisime ujumas ja läks meie juures mööda, ta suubus merre ja tuli hakkas Harku järvest. Fischmeistri küla, põllutalu. Ta oli siis selline talutütar see ema, jah? Ja seal oli suur pere. 6 tütart ja 2 poega. Üks suri noorelt 19-aastaselt vabadussõja ajal ja teine oli mu onu Voldemar. Tema tehti kulakuks
kuna pärast nõudekorra tagasitulekut oli peksumasin ja käis peksmas ja selle ette läks, sai Siberisse 10 aastat. Ja pärast Stalini surma see laager nagu tõstis häält ja nagu mässumeelne ja julgem. Et ettevõtjad poodi teiste ees üles laagri väljakule sinna platsile. Aga teised mehed saadeti kõik mööda Siberi laagrid laiali eraldi. Ja ühel õhtul mu oma onu ema vend minuga Omski ühes laagris. Onuga oli kõrvuti parasi. Imeliku asja. Tema pärast tuli tagasi muidugi ja mina matsin ta veel ja see oli ära seal põllutalus. Aga siin on enamus, mida ma ei tea. Taat, jah. Karuse aed on maetud, nemad on Karuse keevkonnast oli isa pärit. See on siis isa-isa? Isa-isa, jah. Tõnis Saare, isa Aadu, mäletan, isegi eesnime mäletan. Ja vaata, kus vana aja pilt. Nendel oli ka, isa oli oma 12 aastat vanem, 72-80, jah, abielu kas alguajast või isa ja ema. Isa nimi oli Tõnis. Isa on Tõnis ja ema on Emilie. Ja neid oli 6 õde. Ja nad olid pärit Tallinna lähistelt Kakume tee äärest või sinna. Rannamise tee äärest Arku järve lähedalt. Mis ema neiupõlve nimi oli? Torbek. Torbek. Torbek, jah. Kõva T-O-R, pehme P, E-K. Ja nüüd ma ei ole sun kindel kõige ema õdedeski, aga need on ema. Ema on mul siin, ta oli kõige vanem, Emilie. Ta on siis siia, üleval keskel. Üleval keskel, jah. See on Aliide õde, aga Pauline oli vanem. Vaat see oli selle tütarlapse ema. Mees jätis ta maha ja siis suri ära. Meie võtsime ta oma peresse, kes läks minule paluma pakki. Pakki õigus. Tema on see Taunis ema. Oli tema, jah. Ja. Huvitav, et see on Missuni maja saalist, kus ma siis selle... Vene keeles reevel, kus ma selle esimese jutuse pidasin. Ja siin on ka veel mingid 1890-1990. Seda ma tean, et isa 1920 lõpul ja see on tema vend. See oli isa. Isa vend, jah. Mihkel oli, jah. Mihkel Saar. Mihkel Saar. Ja tema oli hoopis varem ja ta oli üks tegelene Saksa noorte meeste kristlikus ühingus. Aga ilmselt oli ka seal linnamissionis. Ta suri varakult ära ja minu isa tuli nagu tema järgi. Aga muidu tema naine, no teada, ta ei olnud päris rahvusest, aga üks ja aeg oli ju, kuidas ütelda, kadakat või kodu räägiti saksa keelt ja... Need on tundmata pildid, jah? Need on tundmata ja enamus siit ongi. Need on siis isa, võtta, tundpidi. Isa ja ema aegne algum. Noh, jah, ja nende tuttavad või sugulasi ja isale ilmselt. Ja vaata, näeb välja nagu piibel. Jaa, mis sugune ja kui paks oli üks lehekülg. No see on siit katki. See on üks telegramm. See on veel inglis keeles. No juda siis tuli seal Austraalist kuskil. Mis siis see on? Siin on kutsuga. Ma ei teagi, kes see laps on. Ja see oli üks meie koer, mis siin oli. Ja. Rõngas suus, vaat kuulitav pilt. Neid ei tea üldse.
enamus on , mida ma ei tea , siin on Anna tütar väiksena . mis on kass siin või ? Ja ei ole kindel ka , kes see teine on . ja see on vist üks minu oma koolivennale Paulile Robert , jah . algkoolis käisin temaga koos , mitte hiljem . Kentmani kuus , see oli linnamissiooni maja ja ta oli vahepeal , tal on kolm nime olnud . Kentman oli Kuusalus üks kirikuõpetajaks tuntud tegelane , sellest oli see nimi . siis oli Eesti aja lõpul oli Pätsi , Konstantin Pätsi tänav , see Kentman . samuti Kuusaad , number kuus maja , jah ? jaa , maja number on ikka sama . see maja läks konsistooriumile . ja siis tuli nõnda , et nüüd see krunt jäi neile ja lammutakse ja nad saavad , saavad kõrget hinna , sest tema , tead , kus on Tallinnas Kentmani , ei tea . Estonia , kes raamatupõhjast Estonia põhjastest pöörab päris südalinna alal . mis seal teie kodumaja asemel täpselt praegu asub ? Ma pole nüüd viimasel ajal käinud , aga seal see pidi lammutatama ja siis sinna ehitab üks suur firma ühe kõrghoone . Oh, see Sakala keskuse läheb vastas Sakala vastas. Keskusest üle tee Kentmani läheb alla ja seal alguses kuus on , neid ma ei tea , need on võõrad kõik minule ja need ka ja laulad see pildid ja siin on uuesti jälle see vanaisa tema on karuse kalmist on maetud , kui on Varbasse läinud , selle ma tunnen ära , see oli isaga ühes Johannes Stift oli saksa ajal . paneme nime ka taha , kui siin ei ole . Kilmi on perekonnanimi , ega ta paha ei teeks . vaata , kas saad kätte . ja tema oli Kose Uuemaja seas , kas oli üks kurtummade kool või puuetega , vaimsete puuetega kooli juhataja . Nad käisid isaga ühes koolis , aga paar tükki oli , kes hiljem said kirikuõpetajateks ka , oli nende . mis ta nimi on ? Kilmi . Kilmi . Kilmi jah , eesnime ma ei ole kindel . nii et lapsena nagu mingisugune kokkupuude , kas ta käis isal külas Tallinnas , see oli isa tuttav ühes koolis . isa tuttav jah , ja ühes koolis on õppinud suur teadust . Need on kõik võõrad . nii , need on ka võõrad , ei tea keda , aa , see on ka , see paistab jah , niisugune perega siin koos . kelle pere ? ei tea , ei tea , ei tea . Neid ka , on see isa moodi või , isal oli vunts nina vist , ei ole kindel ja ise on võõras üks teine . ja siin on kirikuõpetajad , neid ka ei tea , need võisid olla saksa õpetajad , omal ajal ei kantudki seda ametiristi , see tuli hiljem , aga ju siis oli tal kontakti nendega ja neid ka ei tunne ega tea . Need on pildidki kõik ja sellest võib võrrata nagu tsaari ajal , ütleme nii võetud , see on mitu korda , see on see isa . aga vot see oli selle Mihkli poeg ja tema oli õppis arstiks ja see on küll EMS-i vist on see või on mingi saksa korporatsioon iroonia või ja see peaks vist , kas on sama või ? see on siis isa vennapoeg või ? jah , jah , see Mihkel , kes oli seal puldis , mäletad ? jaa . linnamissiooni maja saalis , vuntsiga oli seal , üles oli kirjutatud 1890 ja . minu mälestused nagu lapsepõlvest on liituvad need esimesed nüüd selle majaga , linnamissiooni majaga . Mihkel Saare poeg . Ei ole . Ja õige Mihkel ikka jah . minu isa vend oli Mihkel jah . tema poja nimi on ?
vist oli Kondrat. Mm-hmm. Kondrat, jah, tal oli niisugune saksakana nimi ja tema oli arst. Mis arstiks seda ma tean? Tartus. Eks ta Tartus õppis, aga kus ta oli, see oli Tallinnas, seal oli mitu poega oli ka. Ja see peaks olema minu ema. Mm-hmm. Siin väga ei ole midagi. Kuna tüse ta võite oli, aga siin paistab noorepõlvelt eriti niisugune tüse. Emilie Saar. Emilie. Jah. Ei, see on hea küll. Abikaasa Niinal oli eriti see mood, aga me ei ütles, no kirjuta midagi taha, et on et teada ka, kes on. Ja see on väga õige, kui nüüd takka järgi vaatad, midagi ei tea. No. Neid me vaatasime vist juba. Neid me vaatasime. Või ei vaadanud? Ei, no need on, on üks mingi venesoguse vend, aga ma ei ole Laaman või mis ta nimi oli. Klaavan või ei ole nimesid ka nimesundkendel, aga selles liinis on, ei ole. Kui on siin üleval midagi, mis on kirjutatud? 70. sünnipäeval, 38. aastal. Nime ei ole? Ei ole. Ma panen, et keegi vennaste koguduse vend. Jah, vennaste koguduse vend on küll. Ja kuidas ta sattus kodunud välja? Kuidu koovipealne maja sai tabamuse ja selle läks põlema, tulgi Tallinna pommitamise öö, ilmus öö, sealt me olime tänava poole maja, siis läks edasi ja mina olin samal ajal just ise patareis kinnis Saksa kunduslaavis, kui Tallinn põles. Ja meie vanglas see kuskile kõrval hoonesse tuli ka üks pomm. Aga kas siis oli ta nii nõrk või lihtsalt tuli pomm ja ei lõhkenud. Aga mis oli selle tagajärg? Seal oli mitu osa, oli vana osa, mis oli ja mis ajas pärit ja mis nad olid kasarmud ja mis need patarei algselt oli sõjave osa. Ja oli kahe vana ja hiljem ehitatu nagu ühendav osa. Üks osa oli vanglat. Uue mehitus hiljem. Ja üks järk oli mina seal sees, Saksa kooduslaari ajal. Ja nüüd mis juhtus? Juhtus see 9. märts 44 Tallinna pommitamine. Ja kui oli tullut ka üks pomm, mis lõhkemata nähtavasti, ma tein teadavselt sinna ka vanglaossa. Meil oli tavaliselt uks lukus. Ja siis va ilmatu jämeda suure riivisid lükati ustele kaavel ette all ja üleval. Ja tavaliselt oli üks. Aga nüüd, kui tuli vangidel sinna, veel pomm võib tulla vangidelt ära, põgeneda jooksta. Siis valvur tuli mööda pikka koridori ja see kõla on kõrvu siia maani, kui ta selle teise riivi lükkas igavise kolinaga kinni veel. Ühe sõnaga põhimõtte surekon, mis mul sest on, et ei pääseks põgenema. Ja see kõlas seal koridoris ühest otsast teise. Igamse hooga virutus need laiad suured riinid lukku. Vot niisugused mõned asjad elus jäävad eriti meelde. Nüüd ta on üldse sellest otsarvest ära, on räägitud mingi ülikoolile või mis sinna tuleb. Ja teinekord käiakse, tehakse sinna ekskursioone. Olen kuulnud ja olen mõelnud, et oleks huvitav. Vaata, kas sa saata lükata veel tagasi ka. Aga kas selle albumi... Ja need võtame välja. Jah, kas selle albumi võiks ka näitusele panna? Palun, võta, vaata, mis omal... Aitäh. See pärit on esimene maailmas 1912-13-14. Ja koos Emilie. Oma kolme lapsega. Meil need kaks last said 2-3 aastaseks, üks oli Hugo ja mis ühe nimi, need olid väikste lastele, väga suur pere oli. Ja siis oli üks sündis surnud, nii et kokku oli 7. Neli jäime elama,
ja mina nendest ainsana veel elus. See oli Pekka. See on poeg. Poeg Pekka. Aa, see oli ka siin kuskil sees. See oli see parvlamaja. Vaevalt see kuskile enam mahu. See on just ees selles sahtis. Oi, ma praegu vaatan, et siin on üks ilus pulmapilt. See keskne jah, ja olad see pilt on see küll. Aga seda ei saa ära küsida siit. Noh, ta oli mul kuskil, nägin veel, aga kus ta nüüd on, seda ma ei tea. See nagu pastori töö, et lihtsalt mõned, vaatan lihtsalt, et memmekesed siin kõik reaalselt. Ma ütlen jah, kus nad on. Ja mida, kus ma mõtlen. Siin on pingid ja ma ei ole kindelgi, kust kohas see on, kas see on meie... See paistab olema niisugused kindlad kirikupingid. Igatahes ta ei ole Petroskoi. Petroskois oli teistmoodi. Ei või öeldagi, tõenäosus on, kas mitte me Ageri kirikust ei ole. See pilt on nii uus või noh uuem ka, et see tõttu vist on ikka Ageri. Ja see on Agerist võetud. Pärast leeri õnnistamist lähen leeri lastega tagasi kogud. Aga aastat ei tea. On. On. Väga hea. Taga on. Kui on taga olemas, siis on... Jaa, 81. Lihtsalt mõned niisugused näitlikud pildid pastori elust ja tööst. Jah, seda ma ei tea, kus olen ja kes on. Ei tea. Need on nii paljudega kokku puuteid. Aha. 90, see on Ageri siis. Jah, see on minust hästi ilus pilt selle pärast. On küll, klaas, vilen, miine. Ja selline... Siin ma võtsin ühe koguduse liikme, kes olid Kernust pärit. See on ülikooli ajalt. Ülikooli ajast ja see on nüüd Tartu ajast siis, jah? Jaa. Aga arsti või siis veel usuteaduskonna ajast? See oli usuteaduskonna aeg. Ja, nii et järelikult aastat 38-40. Vaat, nii saab kätte ka. Ja seda ma tean. See on üks kirikupüha. Kaarli kirikus. Ja tuleme sisse. Väljas piiskop Einar Soonega. Aastat ei või öelda. Tähendab, pidasin iga aasta teenistuse. No see on üks Soome kuulus mees. Siin on vist öeldud Adolf Ernrud. Suomen sõdaveterani liidon kunnia jäsen. Jalgaväen kendraali. Mannerheimin ristin ridari. Tema ütles, Suomi on hyvä maa. See on puolustamisen arvoinen maa. Oskad Soomekin ikka või vähe? Ja sen... Ja ta on hea maa, ta on kaitsmise väärt maa, et tema eest sõdida ja kaitsida. Ja tema ainukene kaitsja on Soome rahvas. Tema teosest ja raamat mul on ka see olemas kindraali testament. Tema ütles tõtnäk. Ja ütles, üks jagu oli Soomes selline periood, kus suhtuti veteraanidesse negatiivselt. Mõste seda läksite? Noh. Ja ometi nad ei taipanud, see oli Soome vabaduse ainukene teib oleks läinud. Ja kui palju ohvrid Soomel on? Alla 90 000 natukene. Kujuta ette. Nii palju on langenud. Järel elab veel üldse üks 70 000 ja suurim nendest organisatsioonides ka veterane organisatsiooni on rohkem kui üks. Ja me kuulume sinna suuremasse Suome sõdaveterani liitu ja selle oma piirkonnad ja all osakonnad on üle terve maa. 45 000 umbes kuulub sinna ja teine on muudetsid nime ka veel, ennem oli aseveli, nüüd veteraanid. Nüüd on rindama veteraanid vist ja
ja siis on naisveteranide liit, kes olid rindel kohe lottadena, ei sõduritena. Õdedena andsid esmaabi ja olid rindelõigus, olid niuksed ka kantiinid või kus midagi said osta puhkusevadel. No ma mõtlesin, et veel mõne lihtsalt. Ja see on üks laulad, kus Hageri ajal siis teile. Hageri ajalt ja ma ei mäletagi hästi, kes see pere siin on. Mitmetega ei ole hiljem üldse enam kontakti olnud, oli laulatus ja see oligi kõik. Ja see on siin samas toas, see sama riiul, sama koha peal, kus praegu on. Aha. Ja nurgas. Ja lastelastega. Ja lastelastega, ja. Siin on siis Anna esimene poeg, see Arno. Ja teine on Marta tütar. Tal on kolm poega ja üks tütar on. Kuidas siis need lapsed? Need on Anna lapsed, jah? Anna lapsed, Arno ja Marta. Ühe teega kirjutab Marta, aga üks jagu kirjutakse saksapäraselt TH-d. Ja soomlased kirjutavad Marta alati kahe teed. Ja see aasta on siin umbes mingi 90. Aasta, ma võin poisi vanusest, poiss on sündin 96. Küünda päeval 2. veebruaril. Mis ta siin on? Üks 4-aastane või 2000 või midagi. Jah, aastal 2000 võiks panna. Siin on sellel perioodilt Jaani kirikus, ma ei tea, mis kokku tuleks seal oli. Enamasti ma tunnen neid. Terve jagu on surnud. See oli niisama Kasema Kalle, see on Eesti Võnnust on õpetaja, ta oli professor ja tõlgib vanastest keeltest ja selline mees. Liigub Tartus ikka. Tartus ja Võnnus oli viimati ka õpetaja, aga enam ei ole. See oli Lääneharju praost Robert Kannukene. Tema oli ka ülikooli õppejõud ja oli ka Urvaste kuuds õpetaja. See oli peapiiskop kord, valiti Kiivitiga, oli valimisele, tema valiti, mis ta võis olla. See on Kuno Pajula äkki. Kuno Pajula. Ei, Kuno Pajula, ma tunnen küll, aga ma võtlen aeg. Ei ole Kuno Pajula. On ikka. On ikka, jah. On ikka. Aha. Ja siis ta oli Tallinna praost, ma ei eksi. Jaani kuuds õpetaja ja Tallinna praost, jah. Ja see on, oli ka toonkogutusõpetaja praos. See on Edgar Hark, see on Raplast, Esra Rahula. Tema oli ennem Ida-Harju praost ja pärast see Rapla tuli Lääne-Harju praoskonda kuulus. See on Martin Terasmaa, tema tütar Mari, Põld on siin Joel Põllu abikaasa ja see on selle Martini. Ma vaatan. Ei, ma eksisin. See peaks olema Kuurme. Herbert Kuurme ta oli konsistooriumi liige ja need olid tähtsamad, meed olid ees. Ja Viljandi praos ja see on Toomas Paul. See on konsistooriumi endine sekretär. Tema on surnud. Mark on surnud, tema on surnud. See on, oota, Leevin, eks vene nimi, ei, teksmoodi, mis on nimi peal sekretäri nimi. See on Gustav Vaasa, iluti suri oli Helme koutse õpetaja, oli Valga praost. See oli Saarema praost, Elmar Reenpereve. See on Tiit Salume Haapsalust. See on Otto Tallinn Tartu Maarjast. See on Ida-Harju praost ja nüüd on Ruhnu saarel. Üksin kui saarel elab. Mõni paarkend inimest liiget ei ole sedagi. Harri Rein, kui oled kuulnud.
see on surnud ja see on see õpetaja Harald Meri, kes tapeti Türil ära. See on Eduard Salumäe, Tiit ja Jaak Salumäe ja Mart Salumäe isa. See on Salumäe, Ari Rein. See oli Võlli Pärnust, oli ka Pärnu kraost, mis ma olen kindel äkki. Ei ole ka surm kindel. Sa tead, Türil ta tapeti ära ja see sai välja selgitamata. See on Gustav Maarand, Mihkli õpetaja ja Lääneharju praost oli. Jaan, Jaak Tammsalu, Voldemar Ilja oli Nõmme Raukoguduse õpetaja ja oli Usinas instituudi, millal dekaan ja millal isegi rektor. Illar Hallaste nime oled kuulnud, see oli Riigikogus ka veel ja juristiks õppis ja õpetajaks ka. Armand Leiman, Rõuge koguduse õpetaja oli. Aga kes see on? See oli Jani koguduse esimees Osvald Lend. Ja siia ole ka suur kindel. Ja mind ennast nagu ei paistagi siin. Siin ole. Ja tollal siis Agerist vastu? Ei, see peaks olema tuukirik. Ma mõtlen, et teie töötsid Mina Agerist. Mina olin Agerist. Ja. Ageris olin 1. veebruarist 1967 kuni 1. veebruarist 1993. Ja täpselt 26 aastat. Ja ordineeriti teid 48. aastal, 9. mail mul tuleb nüüd varsti. See tuleb 60. Kõige vanem ameti poolest. Aga aastate poolest on üks vanem. Ja see on Tallinnas on tal põhielukoht, aga oli Märjamaa lõpetaja Priit Rannut. Ja tema poeg oli kas eesti keele mingi kõrge amet oli tal. Aga see on nüüd, millal ta tehtud? See on, ei tea, see oli mingisugune kas vaimulike kokkutulek või mingi tähtpäev oli või õpetajate konverents või seal on, mis aastal suri nüüd Hark. See Tooming Alfred, tema ordineeriti peapiiskopiks, Simo Jogi ordineeris seda tean lähemalt, mina olin tõlgiks veel 67 lõpulist, siis tähendab Alfred Tooming ja tema tähendab, trammi suri sai südame ataki ja suri trammi ära põhjus kokku. Tooming Alfredi järgi oli, peaks olema Edgar Hark ja Argi järgi oli Pajula. Aga Edgar Hark on siin, eks ju, pildi peal järelikult, siis see peab olema enne tema lahkus. Jaa. Aga nüüd ma ei ole kindel, kas ta lahkus 78 või tuli ta 78. Selle järel oli Kuunu Pajulagi veel. Ja Kuunu Pajulaga me käisime aastal, mis tuli 89. Ja 90 oli veel ametis ka ja õnnistas sisse Petroskoi koguduse maja meil. Aga tema järel tuli juba Jaan Kivit junior ja see võis olla kas 91 usupuhastus peal õnnistati õpetajaks moodi jada. Kas
see on nüüd kuld , kuldleeri pilt või midagi sellist või ? või on see lihtsalt armulaua ? ma kohe vaatan ja ütlen ja mõtlen . see on igatahes Hageri kirikus võetud . ja see võib olla küll . kuldleeri aeg , kas on niisugune pidulikum , ega nad ei pannud küll . noh , oma pühapäevariided panid ja üks kuldleer võis olla ja minu ajal järelikult enne 1992 võis olla ka veel . Tegelikult paar küsimusi . no teeme ära . kas sa , Jaak , tuled jälle siia ja see on niisugune ilus , kui see küünal ka on . jaa , küsime ära ja vastame ära . ülekuulamisvalgused . see on jah . kas kasutati ka ülekuulamisvalgust omal ajal niimoodi ? ei . ei kasutanud . Need olid pildid . ja ülekuulamine , võin nalja pärast veel rääkida , mis on kõik nähtud ja elatud . Julgeoleku pagari kuulsas keldris ma olin küllalt kaua . 24. veebruarist 1953 kuni 6. juunini 1953 see oli keldri kohta küllalt pikk aeg , see on kole paik . ja öösiti olid ülekuulamised . ja päeval olid seal kambris , prillid võeti ära lühinägelikult , ainult päeval anti , öösel võid katki teha ja tõmbad äkki oma veresooned läbi ja meil polegi , kelle üle kohut mõista , umbes nõnda . ja nüüd päeval on seal väike auk alati sees , oled kuulnud selle kambrisse tuleva uksel ja tema saab väljast piiluda koridoris , mis need vangid seal sees teevad . ja meil oli niisugune käsk ja seadus , enamasti ööd läbi olid ülekuulamised ja päeval ei tohtinud tukkuda ka . ja prillid anti , et oled lühinägelik päeval mulle tagasi kasutamiseks . ja korraga uks läheb lahti ja valvur karjub mulle , Saar , mida te tukute seal prillide taga 7 päeva kartsa . kallis karistus . kuuled , mille pärast kartsa saad ja mis seal kartsas oli ? vesi , leib , tsemendi põrand , nii väike , et sa pikali ka ei saanud panna , olid , kükitasid , istusid seal kohas . vot niisugune asi . aga no olgu , see selleks , see oli see aeg . Sellest on raamatus ka kirjas teil . siin või ? ei , jah , selles . tõesti . selles kirjas prillid ära võeti . ja . ma eile õhtul lugesin seda raamatut . kus sa said selle ? Raamatukogust laenutasin . ah soo , siit Kohilast või ? ei , Raplast . jaa . ma teen Jaagule uue kasseti lahti . siis saab edasi rääkida . ema oli siis pärit sealt Harku järve äärest . jaa , minu ema oli küll . ja isa läks , kas sa tead , mis tähendab kolportöör ? see oli enne aega terminus tehnikus . Nendele , kes vaimulikku raamatut käivad mööda kodusid ja talusid müümas . tal oli kohver käes , vaimulik raamatud sees ja tema läks aastal midagi , kas 1904 ja Põllutalusse sinna , kus meil see suvila oli . ja see oli niisugune talu , kus kuulusid vennakeste kogudusse ja peeti tunde teinekord ja nüüd ema oli vanem , oli põllul tööl . ja oli noor neiu 19 või 20 . Jooksti , kuule , meil tuli üks huvitav külaline , üks noormees tuli vaimulike raamatukohvriga , tule ka kodusse käima , vaata  ja see oli nende esimene nägemine . ja 1905 jaanuaris nad abiellusid ja vanem õde sündis 6. novembril 1905 , isa sünnipäeval . isa oli sündinud
6. novembril 1872. Vot nii palju vana. Aga ta suri võrreldes noorelt, 67-aastaselt. Kas isa ja ema 5. aasta revolutsioonist ka rääkisid? Ei, sellest juttu ei olnud. Nad, isa oli ennem, ta käis Saksamaal, diakoonia haridus sai. Ja siis ta oli selle see vald, see oli selle paikkonna nimi, Merimetsa. See on meri ja valda mets Tallinna juures. Seal töötas nagu oli üks jagu niisugune puuetega inimeste juures diakoonia töötajana. Kas nad siis pidasid poodi veel enne seda, kui ta töös 20. Nüüd ma võin öelda sulle võrdluseks, mis aegasi elati pärast vabadussõda. Elati aega ta töös 20. detsembrikuu, sellest saadik isa määrati ametisse või Tallinna linnamisööriks. Ja nüüd, see oli vist detsembri algul, jõuluks korraldati vaestele poistele, kelle isad ehk olid sõjas surma saanud või aavata vaesed viletsad. Ja kui sain, isa pidas päevakirja, päevaraamatud oma tööd iga päevakohta ja need kagi kävisid, ainult üks oli ja sealt ma vist lugesin selle. Ja nüüd nende poistele jõulu puhul anti mingi kas pirukas või sai. Ja siis oli öeldud, nende rõõmukisa oli tahtnud tulla lõppu, et nemad said ühe saia. Et siis võid aimata, mis elutase oli sõja järel, mis raskustes inimesed elasid. 160 poissi oli kutsutud vaesed, niuksid ja viletsed sinna jõulupuule. On aegasi elatud. Ja, no küsi nüüd oma asjad ka veel ära. Ja, nõnda, ma panen lihtsalt selline väike eluloo kirjeldus tuleb ka mul sinna näitusele, et ema oli siis sealt... Kus see näitus tuleb? Muuseumis, Mahtra muuseumis. Aa, Mahtras see koguni. Ja, et... Ja. Et võin kirja panna niimoodi, et tema oli siis sealt, kuidas selle küla nimi oli Arku järve ääres? No, see oli keruline Fischmeistri küla. Fischmeister. Fischmeister. Ja fish on kala. See Arku järves suubus, nad tahavad öelda nüüd ojakski, aga mina nimetan teda ikka Arku järve väike jõgi. Seal käisime ujumas ja läks meie juures mööda, ta suubus merre ja tuli hakkas Arku järvest. Fischmeistri küla. Põllu talu. Ta oli siis selline talutütar see ema, jah? Jaa, ja seal oli suur pere, 6 tütart ja 2 poega. Üks suri noorelt 19-aastaselt vabadussõja ajal ja teine oli mu onu Voldemar. Tema tehti kulakuks, kuna pärast nõudekorra tagasi tulekut oli peksu masin ja käis peksmas ja selle ette läks sai Siberisse 10 aastat. Ja pärast Stalini surma see laager nagu tõstis häält ja nagu mäsumeelne ja julgem, et ettevõtjad poodi teiste ees üles laagri väljakule sinna platsile. Aga teised mehed saadeti kõik mööda Siberi laagrid laiali eraldi. Ja ühel õhtul mu oma onu ema vend minuga omski ühes laagris, onuga oli kõrvuti parasil. Siin veliku asja. Tema pärast tuli tagasi muidugi ja mina matsin ta veel ja suri ära seal põllutalus.